Yn y Ciwcymber pnawn yma, dechrau mis Mehefin, a'r haul allan fel arfer, ac dwi wedi cofio, dwi wedi plannu tomatos a cucumbers eto. Felly, dwi am dechrau efo basged, mae gen I variety o'r enw Cymraeg ydi o, 14-inch basket, compost, multi-purpose, ond mi fedrwch chi defnyddio rhywbeth well. Yna multi-purpose ar gael efo John Innes compost. A John Innes yn golygu bod yna pridd yn efo. A mae hwnna'n well, cos wneith am sychu allan gymaint. A mae'n dal mwy o fwyd. Felly mae yna lle 3 tomato yn yma. Dyna mae'n tyfu fawr iawn, a maen nhw cherry tomato ydi o. Mae'r label di mynd. Cymraeg basket, allan o. Cascading, sweet, delicious flavour, cherry tomatoes. Be well. Yna ni. Just gael y chain allan o wedi. Yn hein handi, cos ydych chi just hongia nhw. Lle ydych chi isio? Yna ni. Eisiau dybrio hwn wrth gwrs wedyn. Na'i hongio nhw fan'na, allan o'r ffordd am rwan. Reit, y nesa. Dwi'n plannu hi mewn pot. Mae gennych chi dewis oes. Mi ydych chi plannu nhw mewn pot neu grow bag, neu yn y ddaear yna Ciwcymber. Felly, sgyn i'n grow bags yma, felly dwi am plannu hwn mewn pot. Variety, Gardener's Delight, un poblogaeth iawn. Cherry tomatoes eto, da ni wedi cyrraedd bach mewn, a wet plas yn nhw oes. Excellent flavour. Sosys mowr. Felly, mae hyn dipyn bach yn... Di tyfu dipyn bach yn fawr yn dyn. Felly, beth dwi am wneud ydy planio mwy ddim na arfer. Mi fedrwch chi wneud hwn efo tomatoes. A dwi am rhoi dipyn bach o llinyn o dan y greidiau. Mwyn clymu'r llinyn y top a Ciwcymber. Yna ni. Just dipyn bach mwy o compost hwnna. Wedyn mae hwnna yn barod. Mae'r Gardener's Delight yn be maen nhw'n galw cotton variety. Mae'n tyfu tua 4, 5, 6 troedfedd rychdwr. Oce? Golygu felly mae eisiau treinio fo, a wedyn fyddai'n clymu hwn i'r top, a wedyn fel mae'n tyfu, fyddai'n twistio'r llinyn rownd o, a mae'n safio rhoi can bamboo cane i dal o fyny. Un peth efo'r cotton varieties, mae eisiau synnu side shoots, a mae hein wedi dechrau tyfu yn barod. Felly fyddai'n tynnu hynna rwan, maen nhw digon fawr. Mae hynna'n just dechrau, diolch beth trio tynnu nhw eto. Felly bob wythnos mae eisiau mynd a checio ar y side shoots yma, a neu siŵr da chi'n tynnu nhw, fydda wedi tyfu bob man. Wedyn mae eisiau dyfrio hwnna wedyn, a dyna ni. Wedyn, grow bags, mae'n syniad da, dwi'n mynd hoff iawn o fi hun, ond y ffordd hawsach wrth gwrs ydy tyfu nhw yn y pridd y Ciwcymber. Ond y drwg efo hynna, fedrwch chi'n tyfu nhw am mwy na 3-4 blynedd, cos mae yna rhyw root diseases yn dod ar y planhigyn, ac wneith o'n cropio hynna cystal. Felly, y peth nesaf dwi am wneud ydy'r cucumber. Am trio cucumbers rwan. Dwi'n mwynhau tyfu cucumbers mwy na'n byd arall. Mae tomatoes yn mor hawdd, mae wedi thrwy wneud nhw. Ond mae eisiau jyst cymryd bach mwy o ofal efo cucumbers. Eto, compost, multi-purpose, well efo John Innes, dipyn bach o mwy o bwyd, slow release fertiliser, cos mae hein eisiau lot o bwyd. Mosgio fewn i'r top. Dwi am tyfu y variety o'r enw Hannah. Fel fedrwch chi weld o'r llun, mae hwn yn cucumber bychan, tua 5-6 modfad. Dwi'n gweld llawer y pwrpas yn y cucumbers yn tyfu 18 inches. Reit, beth sy'n pwysig? Da ni'n cael mwy o complaints efo cucumbers na'n byd arall ym Mron Goch. Beth sy'n pwysig? Peidiwch â twtsiad y stem. Troi pot drosodd, a Dach chi'n weld lle mae bysawd i rwan.
Wedyn, sbiwch neis. Dwi wedi dyfrio hwn o flaen llaw. Reit, twll dim mor ddim tro yma, mae'n eisiau claddu hwn. Llunio'n o dan efo. Chi jyst fod yn ofalus, mae mor hawdd i gwir yn di. Jyst hynna, paid â pwyswch, diwch â pwyswch gormod. O hwnna'n hawdd oedd, dead easy. Wedyn mae'r llun yn barod. Reit, dyfrio sy'n pwysig. Ar ôl plannu fel hyn, just rhowch digon o dŵr, jyst i setlo'r compost. Diwch â boddio. A fyddwn eisiau rhoi dŵr eto am 5-6 diwrnod. Os mae'r hael yn allan yn lot a mae'n dechrau gwywo, gewch chi roi dipyn bach o dŵr i nhw. Ond peidiwch rhoi gormod o ddŵr yn dechrau. Dyna beth sy'n lladd rhan fwyaf nhw. A dyna ni beth fydda dweud. Nes i plannu yn un yma tua pythefnos yn ôl. Ac maen nhw'n dechrau taflu side shoots reit o'r gwylod yn dechrau. Am ffodus, dwi wedi tynnu hyn yn barod. Ond fydd yna ciwcymber bach yn yr axles o'r dail yma yn bob un. A beth dwi'n neud, dwi'n tynnu heina gyd i ffwrdd ar side shoots tan mae o troedfedd a hanner. Da ni'n isio cucumbers yn dechrau. Da ni eisiau gwneud siap y planhigyn gyntaf. Felly, yn diwedd, gewch chi lot mwy o cucumbers wrth wneud hynna. Dipyn bach yn hwyrach posib, pythefnos yn hwyrach, ond digonydd. Os ni'n disgwyl gael bron iawn 100% o cucumbers allan o un variety, un planhigyn o'r variety yma, o hanner. Dyna ni, pob lwc. Dwi am darfod heddi yma ar ôl wneud tomatoes a cucumbers efo sweet peppers. Hawl iawn i tyfu. Yr un compost, John Innes a multi-purpose. Twll digon fawr bob tro, beidiwch â gwasgu o fewn. Jyst gosod o'n delicate i fewn. Dipyn bach mwy o compost rownd o. A gewch chi dyfrio hwnna wedyn. So werth dyfrio dipyn go lew ar y peppers yn dechrau, achos ni'n setlo nhw lawr. A wedyn dechrau dyfrio eto ar ôl tua wythnos. Pob lwc.